Finally, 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 hey, hey, finally, Pete Edochie don finally say reasonable thing about all this saga ever since, about all this marriage crisis of his son, Yul Edochie. My people, my people, ever since we dey wonder wetin dey happen, why this man no dey come out dey talk? Why this man no gree talk? This man, when e be say before any small thing, e don run come out come talk. He na traditional man, he na this, he na that. Na so e take run come out come tell all the men that time say make dem dey give woman ring, dey stand, dey give engagement ring, make the woman dey kneel down. That no be man suppose to put him knee for ground give woman engagement ring. E still run come out that time come talk am say if man say he wan marry many woman as he want, make the wife when e dey house no get right when he wan take talk. My people, my people, we come dey imagine, hey, hey, my people, muna let me first laugh. We come dey imagine say wetin dey happen ever since when this Yul Edochie matter come out, when Yul Edochie draw himself kitikiti, draw himself katakata, and Judy Austin come out for social media. Pete Edochie wey dey come out come dey give parable, e no gree come out again, e no gree come talk anything. E no even come give us the parable when e dey give us before, my people. E run enter inside, e run kitikiti, e run katakata, lock himself put for inside house. Na me, myself, and we, the online in-laws, a lot of us come dey imagine say wetin dey happen. If e wan even come out, e go come out with write up. E no dey even dey come out, dey come dey talk well. My people, my people, I say make I let una know say finally Pete Edochie don come out, come talk reasonable thing ever since when all this matter take dey go on, my people. E don come join the kinsmen. Una know say I come out yesterday, come tell una say Yul Edochie kinsmen for the village of Yul Edochie, they don call Yul Edochie to order, call Edochie's family to order, say this shame and disgrace don too much, my people. Na for there that dem for come talk say na abomination, say dem no know say na woman when e dey husband house wey bride price still dey her head, na Yul Edochie go marry come put for house. That this one na disgrace. That they give Yul Edochie from now till some time, make Yul Edochie return Judy Austin to Mr. Obasi. That that one no concern them if Mr. Obasi accept Judy Austin, no accept, but it has to return Judy Austin the same way wey e take go pack Judy Austin things, pack Judy Austin children, Mr. Obasi children, make e use am take return them like that. So my people, ever since when the kinsmen take talk am, my people, but e don dey hurt them, especially ever since when Kenneth Okonkwo and Kanayo Kanayo, those two lawyers wey dey Nigerian Nollywood industry, take come out say dem wan stand by me. Yul Edochie and the papa dey run kitikiti. Edochie family come dey run kitikiti, dey run katakata, dey enter scatter say, ah, this one e don pass, be careful. My people, my people, I say make I come tell una say Pete Edochie don join the kinsmen for the very first time when e take dey talk reasonable thing, my people. This one just dey land for my table. Now I say, wetin I go gain if I no come give una, my people? Now I say, wetin I go gain if I no run kitikiti, run katakata, come give una, my people? We know say all this one wey dem dey do now, na pretend dem dey pretend o, because dem don see am say men that matters, people, especially the kinsmen for the village of Pete Edochie, which is Yul Edochie village, dem don stand by this matter, come out talk for this matter. So make e no be like say dem no dey show action, make e no be like say dem no dey show concern. Na im make Yul Edochie first run come out, come dey write write up of apology to our beautiful Queen May, because e know say e don set. E go soon run go house now, because Judy Austin go, e go soon comot leave Judy Austin. So my people, now the papa don come out, come warn Yul Edochie say he give am from nothing the time wey kinsmen take tell am say make e return Judy Austin, that if he want to remain his son, he should return Judy Austin. That he love am so, so much. Oh, my people, that word still touch me o. But ever since, wetin Pete Edochie dey do? Why all these people come dey deceive themselves now? Dey pretend as if say dem no know from day one how all these things take happen. Dem no know from day one how all these things take happen. Why dem dey pretend? Dem no know say Judy Austin get belle for Yul Edochie. Eh? Judy Austin, e quick run go bless Tadike. Tadike no know one, no two, which is the pikin wey Judy Austin born for Yul Edochie, because children are blessing. But why dem no first settle all this thing? Pete Edochie no reach to settle all this matter for inside, as he call himself traditional man. Eh? Even Yul Edochie mother wey be Barrister Joseph, dem no reach to settle these things. Dem no reach. Na now people, men wey matter for society don put leg for this matter now. Na now dem come dey run kitikiti, dey run katakata, say dem wan go settle the matter. My people, my people, this life, e no balance. So na me dey talk am, this life no balance at all, at all, at all. This life no balance because some people, if dem just dey do something, dem dey feel say nobody dey person back. Dem no know say person wey no get anybody for back, God na dey stand by that person. That is why God stand by our beautiful Queen May, especially, just like one of my commenter as he comment, she say make our beautiful Queen May no forgive Yul Edochie at all, at all, because na another target wey dem want to attack her na dem dey find, because our beautiful Queen May now don get fame pass Yul Edochie, don get fans pass Yul Edochie, and people love her worldwide, that Yul Edochie must dey jealous, that make our beautiful Queen May no accept her, accept Yul Edochie back. Me, I support o. Me, I no know for how, I no dey advise her make no accept her husband back o, but me, a cheater is always a cheater. A cheater is always a cheater. Yul Edochie will never change. Yul Edochie will never, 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 never change. Now understand. So my people, my people, now this one now I say make I come bring, come give una, my people. I go leave una now, make una watch that video when that guy wey dey call Yul Edochie yo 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 yo, Uche Maduagwu, wey take blast Yul Edochie when Yul Edochie write that apology write up for a Facebook page and Instagram page. The thing wey that guy come out come use take blast yo yo yo, I go leave una now, make una watch am, my people. Una do well for the new and the returning subscribers. God will bless you all for your love. God will bless you all for your support. Keep on supporting me. As you support me, God will also send you guys helpers to you guys in Jesus' name. Amen. The only favor wey I need for now na make una subscribe if una never subscribe, and make una help me share this video to any of una platform, Facebook, IG, anywhere. Make una help me share am to una village people, una WhatsApp. God bless una. Una do well as una dey support me o. See you guys on my next video. Bye bye. Ciao, ciao. Dear ladies, listen to me. Forgiveness in a relationship comes with responsibilities. Listen to me. Look, there are some games men play in relationship. A man will hurt you, will hurt you so bad, and then they will start playing games with you. They will tell you, "Oh, we pray to God and God forgives us, so why can't we forgive and forget?" Dear ladies, listen to me. Don't fall for that game. Men make this, you know, men play these games over and over and over again. Listen to me. This is what we call spiritual manipulation. Don't let any man manipulate you. I'm talking to the married women out there. I'm talking to the single ladies out there. I'm talking to those who are in a relationship. Learn, listen, especially married women. When your husband cheats on you and has not come out publicly to apologize to you or to make amends, or if you're a married woman out there and your husband has gone out of his way to give somebody location belle, and then he has not stopped there but has gone ahead to pay bride price, what we call second marriage in Africa. Listen to me. Before there can be forgiveness, there has to be some level of responsibility. Yes, we pray to God to forgive us, but there's a level of responsibility, which means you have to amend your ways. You cannot be telling a woman to forgive you while you have not done anything in your own capacity to give her a reason to forgive you. Listen to me. There is what we call emotional abuse in relationship, and it's going on and on. Some churches actually support it. But listen to me, don't fall for these games men play. Forgiveness in relationships comes with responsibilities, and it's up to the woman to forgive. Don't forgive out of pity. Don't forgive a man out of pity. If you feel he has not earned that forgiveness, please walk out of that relationship. Don't let anybody play spiritual manipulation with you.